အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါလို့เนาะဒီနေ့ကကြတော့ electrode တွေဒီconvolutional neural network ကိုတူလေးလာနေကြတာပေါ့เนาะအခုဆိုရင် electrode with 3လေးရောက်နေပြီ with 3မှာဒီ video ထိတာမနေ့က bounding box အကြောင်းလည်းနည်းနည်းပြောသွားတယ်ပေါ့เนาะအဲ့ဆိုမနေ့ကဆိုရင် YOLO အကြောင်းလေးကိုလည်းနည်းနည်းဒီခါလေး tech dot တွေပါကြည့်တယ်စဉ်းစားလုပ်ကြတယ်ပေါ့เนาะအဲ့လိုဆိုတော့ဒီနေ့တော့ electrode ဒီခါလေးကိုနည်းနည်းလာမယ်ပေါ့เนาะကိုသားသူနည်းနည်းနောက်ကြမယ်ဆိုပြီး message ပို့ထားပါတယ်လို့เนาะ okay အဲ့လိုဆိုတော့ electrode target ကဒီနေ့ကိုဒီဟာပြအောင်ကြည့်မယ်ပြီးရင် electrode quiz ဖြေကြမယ် okay အဲ့ဆိုတော့ electrode ဒီဟာပြအောင်ကြည့်မယ်ဆွေးနွေးကြမယ်ပြီးရင် quiz ဖြေပြီးမှ electrode အမ်းကြမယ်ပေါ့เนาะဒီနေ့ Friday ဖြစ်တဲ့အတွက်နည်းနည်းအချိန်ပိုယူကြမယ်ပေါ့เนาะဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့ဆိုတော့စအောင်เนาะ So how do you tell if your object detection algorithm is working well? In this video, you learn about a function called intersection over union, and this will be used both for evaluating your object detection algorithm, as well as in the next video, using it to add another component to your object detection algorithm to make it work even better. Let's get started. In the object detection task, you're expected to localize the object as well. So if that's the ground truth bounding box, and if your algorithm outputs this bounding box in purple, is this a good outcome or a bad one? So what the intersection over union function does, or IOU does, is it computes the intersection over union of these two bounding boxes. So the union of these two bounding boxes is this area. It's really the area that is contained in either bounding boxes, whereas the intersection is this smaller region here. So what the intersection over union does is it computes the size of the intersection, so that orange shaded area, and divided by the size of the union, which is that green shaded area. And by convention, a lot of computer vision tasks will judge that the answer is correct if the IOU is greater than 0.5. And if the predicted and the ground truth bounding boxes overlapped perfectly, the IOU would be 1, because the intersection would equal to the union. But in general, so long as the IOU is greater than or equal to 0.5, then the answer will look okay, it will look pretty decent. And by convention, very often 0.5 is used as a threshold to judge as whether the predicted bounding box is correct or not. This is just a convention. If you want to be more stringent, you can judge an answer as correct only if the IOU is greater than or equal to 0.6 or some other number. But the higher the IOU is, the more accurate the bounding box. And so this is one way to map localization to accuracy, where you just count up the number of times an algorithm correctly detects and localizes an object, where you could use a definition like this of whether or not the object is correctly localized. And again, 0.5 is just a human chosen convention. There's no particularly deep theoretical reason for it. You can also choose some other threshold like 0.6 if you want to be more stringent. I sometimes see people use more stringent criteria like 0.6 or maybe 0.7. I rarely see people drop the threshold below 0.5. Now, we've motivated the definition of IOU as a way to evaluate whether or not your object localization algorithm is accurate or not. But more generally, IOU is a measure of the overlap between two bounding boxes, where if you have two boxes, you can compute their intersection, compute their union, and take the ratio of the two areas. And so this is also a way of measuring how similar two boxes are to each other. And we'll see this used again this way in the next video when we talk about non-max suppression. So that's it for IOU, or intersection over union. Not to be confused with the promissory note concept of IOU, where if you lend someone money, they write you a note that says, "Oh, I owe you this much money," so that's also called an IOU. It's a totally different concept, but maybe it's cool that these two names, these two things have a similar name. So now on to this definition of IOU, intersection over union. In the next video, I want to discuss with you non-max suppression, which is a tool you can use to make the outputs of YOLO work
better. So let's go on to the next video. Alex, So how do youပြောတဲ့ဟာလဲဆိုတာပြောတော့မလို့ let's go finance လည်းလေးလာနေတယ်ဆိုတော့ဒီမှာ tell if you I own you ဆိုတာ finance မှာလည်းတစ်မျိုးရှိတယ်ဗောနော် तू က let's ပြောမဲ့ဟာဆိုတော့တန်းပြောလိုက်တယ်ဆိုတော့မစိုးဘူးဗောနော် I own you ဆိုတဲ့ဟာလုံးဝဒါ financial မှာ market မှာအရင်နာမည်ကြီးတဲ့စကားလုံးဗောနော် I own you ဆိုတဲ့ဟာအဲ့ဒါလေးပြောမလို့ပဲရှိတယ် तू အဲ့လိုမျိုးမမားနဲ့ဗောကြိုပြောလိုက်တယ်ဆိုတော့ကဟုတ်ပါပြီအဲ့လိုဆိုတော့လေကဲနော်တခြားလူလေးကြည့်အောင်မောင်လေးကြော်သူတို့ပါကိုကိုကြည့်နေဗောနော်အဲ့လိုဆိုတော့တစ်ချက်လေးသွားအောင်သူကဒီမှာတော့အဓိကလဲဆိုတော့တကယ်လို့များပေါ့နော်လဲဆိုတော့ဒီဟာပြောချင်တာခုနကမနေ့ကအရာဆိုရင်အခု9 grip ပဲသွားလိုက်ပါရောလားတခါကျရင်အပေါ်ကနေအောက်ကို overlap ကိစ္စကိုသူပြောချင်တာဖြစ်ကောင်းဖြစ်ပါလိုက်မယ်ဘာကြောင့်အဲ့လိုလုပ်မလဲသူသိပ်ပြီးမပြောသေးဘူးပေါ့နော် data လေး1 second နော်အဲ့ဒါလေးကိုနှိပ်သွားခွေ့ပေါ့အဲ့လိုဆိုတော့ပေါ့နော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်သူကအဓိကပြောချင်တာ okay ဟုတ်ပြီဒီ intersection over union ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးကအဲ့ဒါဆိုကြားဘူးမှာပါငယ်ကလေးကပေါ့နော် union တို့ပြီးသွားရင်ပါခေါ်ဆက်ဆွဲသဘောမှာရှိပါလား union ဆိုတာတစ်ခုလုံးပေါင်းလိုက်တယ် total ကိုပြောချင်တဲ့သဘောလေးပေါ့နော် union ရှိမယ် intersection ဆိုတဲ့စကားလုံးလည်းကြားဘူးပါရောလား intersection ဆိုတာကအလေကနှစ်ခုလုံးမှာတူတာလေးပေါ့နော် union အားလုံးပေါင်းပြီးတော့တူတာကလုံးတူတာတွေနဲ့ခုစုလိုက်တယ်ပြီးတော့ကလုံးပေါင်းတဲ့ပုံစံမျိုးဒါတဲ့ concept လေးတွေပါပဲငယ်တော့အဲ့လို6တန်း9တန်းမှာသင်ခဲ့ဘူးတဲ့ဟာလေးပေါ့နော် union တို့ intersection တို့ဆိုတာတော့ဒီမှာဆိုရင် intersection over union ပထမဆုံးပြောချင်တာတော့အရင်ဆုံး union လုပ်မယ် over ဆိုတဲ့စကားလုံးကနောက်မှလာမှာလို့ဆိုတော့ union အရင်လုပ်မယ်ပြီးတော့မှဒါလည်းဆို intersection ရှာမယ်တဲ့သဘောလေးပေါ့ဒီမှာဆိုတော့ formula လေးရေးထားတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ပထမဆုံးလူ color လေးနဲ့လို့ဆိုမြင်သာထင်အောင်ရှိအောင်သူပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ဒီလဲဆိုဒီဟာကို percentage စာရယ်ဆိုတဲ့သဘောပဲဒီမှာဆိုရင်ဒီ total union ကဘယ်လောက်ရှိလဲဒီမှာဆို green color လေးနဲ့သူပြနှစ်ခုလုံးသူပေါင်းလိုက်တယ်ပေါ့နော် union လုပ်လိုက်တယ်နည်းနည်းဒါဒီလောက် site တစ်ခုထွက်လာမယ်ဟုတ်တယ်ဟုတ်အဲ့လို့ဆိုတော့ဒီ total ရတဲ့ site ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ဒီခုန intersection ဖြစ်တာဘယ်လောက်လဲဒါ over ဆိုတဲ့စကားလုံးကဒါပိုင်းလိုက်ဆိုပိုင်းတည်နေမြင်လို့ရတယ်ကွာသူကအဲ့လိုပုံစံမျိုးအဲ့လိုလေးဆိုတော့ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ဒီမှာ intersection over union လေးကသူကအမှန်ဆိုအဲ့လိုမျိုးရှာရဲဆိုတဲ့မျက်စိနဲ့မြင်အောင်လို့သူပြောလိုက်တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့နောက်တစ်ခါဒီဟာကျတော့သူကပြောချင်တာကိုယ့်ရဲ့ decision criteria လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်ဒီကလက်ဆိုအမြင်ဆို hyperparameter လေးနဲ့မြင်ပြီးတော့လူကလာလူကိုယ်တိုင်ပေးရတဲ့ value တွေပေါ့နော် machine okay ငါတော့နေဒီနှစ်ခုငါအဖြစ်မှန်လို့ငါယူဆချင်ငါဒီလောက်ယူဆချင်တယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကိုယ့်ကို 0.5 တို့ 0.6 တို့ 0.7 တို့ကအဲ့လိုမျိုးကိုယ့်ကိုတတ်မှတ်တဲ့ value လေးတွေပဲလို့လက်နားလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပါပြီကိုယ်ဆိုရင်နည်းဝင်ရှင်းပါအောင်အဲ့လိုဆိုလက်နားလိုက်လို့ရှင်းပေးလိုက်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ရေလောက်ပါအောင်ကျွန်တော် hello ကိုမြုပ်နေတော့မယ်ဟောလေကျွန်တော်က hello ကြားရမလို့ကြည့်ပါကြားပါပြီ hello ကြားပါပြီဟုတ်ပါကောအော် तू ကဒီမှာဟောလေ तू ရဲ့ဒီတကူလုံးရဲ့ခေါင်းစဉ်ကတကယ်တော့ဟောပေါ့ तू က intersection over union လို့ပြောတယ်ဆိုပေမဲ့ तू ကဒီ evaluating object localization ကို तू ကဆိုလိုချင်တယ်ဆိုလိုချင်တာကကျွန်တော်အခုပြထားတဲ့ slide ကပုံလေးကိုပဲကြည့်ပါနော်သူ့ရဲ့တကယ် real တကယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ object ကို localize လုပ်ရမယ့်ကောင်ကအနီအောင် box ကလေးပေါ့နော်အနီအောင် box ကလေးအကယ်၍ဒါကျွန်တော်တို့ YOLO algorithm ကဒီအနီအောင် box ကိုကျွန်တော် detect မလုပ်ဖ ೇನೆ ဟုတ်ပြီနော်တကယ် real result ကအနီအောင် box ပြဒီ detect မလုပ်ကျွန်တော်အပြန်အောင် box ကလေးဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်မေးရရှိတာဒီကောင်ကဟို detect လုပ်တဲ့ algorithm ရဲ့ကျွန်တော်ကဒီအခြေအနေကကောင်းလားမကောင်းဘူးလားပေါ့နော်အဲ့လိုမေးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ကပြန်ဖြေရတော့မယ်ပြန်ဖြေလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဘယ်လိုမျိုး method နဲ့ဘယ်လိုမျိုး function နဲ့ဘယ်လို unit တွေနဲ့ကျွန်တော်တိုင်းတာမှာလဲဆိုတော့မျိုးကရှိတာအဲ့အခြေအနေမှာသူကပြောတာအဲ့လိုအခြေအနေမျိုးကိုကျွန်တော်တိုင်းတာမယ် result တွေကိုကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့သူပြောတာ IOU ဆိုတဲ့ stand နဲ့ဒီကောင်ကိုကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါသုံးလေးရှိတယ်ဆိုတဲ့သဘောဒီခုသူ function အဲ့ဆိုလို့ကျွန်တော် IOU ဆိုတာဒါသူရေးထားတဲ့အတိုင်းပဲ intersection over union ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီ union နှစ်ခုကိုဆိုလို့ကျွန်တော် object ဒီ detail လုပ်တဲ့ local နှစ်ခုကိုကျွန်တော်ပေါင်းလိုက်တာအပြာရောင် box ကလေးနဲ့အနီရောင် box ကလေးနဲ့ပေါင်းလိုက်တာပေါ့နော်ပေါင်းလိုက်တဲ့သဘောတရား union ပေါ့အဲ့ union ဟိုမှာအဲ့ union နှစ်ခုမှာတူညီတဲ့အပိုင်းလေးက intersection ပိုင်းနဲ့သူ့မှာတစ်စောင်းလေးပေါ့နော်အစိမ်းလေးချဲတာအဲ့ဒီအဲ့ area region လေးရဲ့ဆိုတော့ percentage ကိုသူကပဲတွက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကခံမရတာအကယ်၍အဲ့ဒီသူဟာလုထားတဲ့ဒီ area ပမာဏကကျွန်တော်တို့ဒီ union တစ်ခုလုံးကြီးရဲ့ 0.5 ထက်ကျော်ခဲ့လို့ရှိရင်တော့ဒါတော်တော်ဘောလက်ခံလို့ရတဲ့ဟို detect ဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့သတ်မှတ်လို့ရတဲ့ algorithm ပေါ့နော်သူကသဘောတရားအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ဆိုလို့ရတယ်ပေါ့ဒီခါကျတော့ကျွန်တော်တို့တချို့တွေ့ရလိမ့်မယ် image တွေ object တွေမှာသူက detect မဖြစ်ဘူးလားဆိုတော့ဖြစ်တယ်သို့တော့အနည်းငယ်လေးကွာထားတယ်ပေါ့နော်အနည်းငယ်လေးကွာထားတယ်ဆိုချင်တာက 1% အပြည့်မဟုတ်ဘူးသို့တော့ကျွန်တော် 0.8 အဲ့ဒါ level ကြီးရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လောက်ထိလက်ခံလို့ရတယ်ဆိုလိုချင်တာကသူ့ရဲ့အဓိကဒီမှာတစ်ချက်ပဲရေးထားတယ်သူကဒီမှာလေခေါင်းစဉ်မှာကျွန်တော်ရေးထားတယ်
evaluating ဆိုတာကျွန်တော်တို့ဒီဘယ်လိုတွက်မှာလဲဘယ်လိုပြပြီးတော့ဘယ်လိုဖော်ပြမှာလဲပေါ့နော်သဘောတရားအဓိကကျွန်တော်ဒီ IOU ဆိုတဲ့သဘောတရားနဲ့ကျွန်တော်အခြေခံပြီးတော့ဆုံးဖြတ်တယ်လို့ပြောဆိုလို့အဲကြောင့်နောက်ကျမှထက်ရှင်းပြတယ်နောက်ပြီးတော့ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်နော်ကိုတခြားလူတွေရော question တွေရှိပါသလားမေးပါနော်အဲ့ညာ quiz ရမယ်ပေါ့နော်ရပြီအဲ့လောက်ပြပြီကို quiz ဖြေတဲ့ခါကျမှ question လေးတွေမေးထားလူတွေပေါ့နော် organ ထိမယ်ပေါ့နော်ကြိုပြီးပြောရပါလေအဲ့လိုဆိုတော့ကဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရှင်းကြပါသလားခင်ဗျာ okay ဘယ်သူမှလည်း speaker မဖွင့်ဘူးဆိုတော့ကလည်းဆိုတာရှင်းတယ်လို့ယူဆပေးလိုက်ပါတယ်အဲ့လိုဆိုနောက်တစ်ခုသွားအောင်နော်အဲ့လိုဆိုလေးဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့လိုဆိုရင်ဘာလို့ဒါလေးသိနေတာလဲခန္ဓာအဲ့လိုဆိုတော့ပေါ့နော်ဒီစရအောင်လို့ One of the problems of object detection, as you've learned about it so far, is that your algorithm may find multiple detections of the same object. So rather than detecting an object just once, it might detect it multiple times. Non-max suppression is a way for you to make sure that your algorithm detects each object only once. Let's go through an example. Let's say you want to detect pedestrians, cars, and motorcycles in this image. You might place a grid over this, and this is a 19 by 19 grid. Now, while technically this car has just one midpoint, so it should be assigned just to one grid cell, and the car on the left also has just one midpoint, so technically only one of those grid cells should predict that there is a car. In practice, you're running an object classification and localization algorithm for every one of these grid cells, so it's quite possible that this grid cell might think that the center of the car is in it, and so like this, and so like this. And for the car on the left as well, maybe not only this box, if this is a test image you've seen before, not only that box might decide that things has found a car, maybe this box, and maybe others as well, will also think that they found a car. So let's step through an example of how non-max suppression will work. So because you're running the image classification and localization algorithm on every grid cell, on 361 grid cells, it's possible that many of them will raise their hand and say, my PC, my chance of thinking I have an object in it is large, rather than just having 2 of the grid cells out of the 19 squared or 361 think they've detected an object. So when you run your algorithm, you might end up with multiple detections of each object. So what non-max suppression does is it cleans up these detections so that you end up with just one detection per car rather than multiple detections per car. So concretely, what it does is it first looks at the probabilities associated with each of these detections, kind of the PCs, although there are some details you learn about in this week's programming exercise. It's actually PC times C1 or C2 or C3, but for now, let's just say is PC with the probability of a detection. And it first takes the largest one, which in this case is 0.9, and says, that's my most confident detection, so let's highlight that. I'm just saying I found a car there. Having done that, the non-max suppression part then looks at all of the remaining rectangles and all the ones with a high overlap, with a high IOU, with this one that you've just output, will get suppressed. So those 2 rectangles with the 0.6 and the 0.7, both of those overlap a lot with the light blue rectangles. So those you're going to suppress, you're going to darken them to show that they're being suppressed. Next, you then go through the remaining rectangles and find the one with the highest probability, the highest PC, which in this case is this one with 0.8. So let's commit to that and just say, oh, I've detected a car there. And then the non-max suppression part is to then get rid of any other ones with a high IOU. So now every rectangle has been either highlighted or darkened, and if you just get rid of the darkened rectangles, you're left with just the highlighted ones, and these are your 2 final predictions. So this is non-max suppression, and non-max means that you're going to output your maximal probabilities classifications, but suppress the close by ones that are non-maximal. So that's hence the name non-max suppression. So let's go through the details of the algorithm. First, on this 19 by 19 grid, you're going to get a 19 by 19 by 8 output volume.
Although for this example, I'm going to simplify it to say that you're only doing car detection. So let me get rid of the C1, C2, C3 and pretend for this slide that each output for each of the 19 by 19, so for each of the 361, which is 19 squared, for each of the 361 positions, you get an output prediction of the following, which is the chance that there's an object and then the bounding box. And if you have only one object, there's no, C1, C2, C3 prediction. The details of what happens if you have multiple objects, I'll leave to the programming exercise, which you work on towards the end of this week. Now, to implement non-max suppression, the first thing you can do is discard all the boxes, or discard all the predictions, or the bounding boxes with PC less than or equal to some threshold, let's say 0.6. So we're going to say that unless you think there's at least a 0.6 chance that there's an object there, let's just get rid of it. So this discards all the low probability output boxes. So the way to think about this is for each of the 361 positions, you output a bounding box together with a probability of that bounding box being a good one. So we're just going to discard all the bounding boxes that were assigned a low probability. Next, while there are any remaining bounding boxes that you've not yet discarded or processed, you're going to repeatedly pick the box with the highest probability, with the highest PC, and then output that as a prediction. So this is a process on the previous slide of taking one of the bounding boxes and making it lighter in color. So you commit to outputting that as a prediction for that there's a car there. Next, you then discard any remaining box. So any box that you have not output as a prediction and that was not previously discarded. So discard any remaining box with a high overlap, with a high IOU, with the box that you just output in the previous step. So this second step in the while loop was when on the previous slide you would darken any remaining bounding box that had a high overlap with the bounding box that we just made lighter, that we just highlighted. And so you keep doing this while there's still any remaining boxes that you've not yet processed until you've taken each of the boxes and either output it as a prediction or discarded it as having too high an overlap or too high an IOU with one of the boxes that you have just output as a predicted position for one of the detected objects. I've described the algorithm using just a single object on this slide. If you're actually trying to detect 3 objects, say pedestrians, cars, and motorcycles, then the output vector will have 3 additional components, and it turns out the right thing to do is to independently carry out non-max suppression 3 times, 1 on each of the output classes. But the details of that I'll leave to this week's programming exercise, where you get to implement that yourself, where you get to implement non-max suppression yourself on multiple object classes. So that's it for non-max suppression. And if you implement the object detection algorithm we've described, you actually get pretty decent results. But before wrapping up our discussion of the YOLO algorithm, there's just one last idea I want to share with you, which makes the algorithm work much better, which is the idea of using anchor boxes. Let's go on to the next video. One of the problems ဟုတ်ကဲ့ပါတခြားလူတွေလည်းကြည်နေရပေါ့နော်အဲဆိုခဏလေးစာအောင်မောင်လေးညီမလေး3-5ယောက်ကော့ကိုကြည်နေကြတာလည်းရှိရပေါ့နော်သူတို့လေးခဏစာအောင်လို့နော် Okay LSD ထားမိတာကဒီ 0.4 လောက်မှာသူက slide ကိုပြောလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပြီဒီမှာပေါ့နော် Okay ဒါလေးကို LS က LS နားလို့တစ်ချက်ပြောကြည့်မယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ပေါ့နော်သူကခုနက LS တို့တွေဒီခုနက LS တို့တွေသူ example တစ်ခုပေးသွားပါလား IOU နဲ့ပတ်သက်တဲ့စကားလုံးလေးပေါ့နော်အဲ့စကားလုံးလေးနဲ့သူကအဲ့ပုံစံတိုင်းလောက်သွားတယ်ဆိုတဲ့ဘောလေးသူပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်သူကအစပြောတာကြတော့ဒီဟာကိုကြည့်မယ်ဆိုရင် LS ဒီမှာဒီ bounding သူက 0.5 လို့လဲဆိုတာခုနက limit လောက်ထားပါပဲလားဟုတ်တယ်ဟုတ်
0.5 လို့ limit လောက်ထားဖြစ်တဲ့အတွက်တကယ်လို့0.5 criteria နဲ့မှတ်တဲ့ဟာအခုလို့ဆိုဒီကားမှာဆိုရင်3ခုရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီဘက်ကားမှာဆိုရင်2ခုရှိတယ်ပေါ့နော်လို့ဆိုသူ့ရဲ့ဒီ PC value တွေက 0.8 ဖြစ်နေတယ်0.57ဖြစ်နေတယ်ဒီမှာဆိုရင်6 9ပေါ့နော်7ပထမတော့အဲ့ဒါတစ်ချက်နေဆိုအဲ့လိုလုံးလိုက်အဲ့လိုတွက်လိုက်တယ်ဆိုသူပြောတယ်ပေါ့နော်ဒီအဲ့လိုလည်းတွက်ပြီးသွားဘယ်တော့လဲတော့ဘာလုပ်လဲ suppress လုပ်လေဆိုတာအဲ့ဒါဖိလိုက်တာမဟုတ်လားကိုတက်အဲ့ဖိတာဘယ်လိုခေါ်လဲစကားမြန်မာလိုဘယ်လိုပြန်လဲဒီဟာပြော နှိပ်ကွက်တာပေါ့နှိပ်ကွက်တယ်လို့ပြောလိုက်အခုကွာလုံးဝအဲ့လိုလုပ်လိုက်တယ်နှိပ်လိုက်တယ်ဆိုတဲ့ဘောလေးပေါ့ဒီမှာအဲ့ပုံစံမျိုးဖိလိုက်တာ ဖိလိုက်ထားတယ်ဆိုဖိလိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါက်နေပေါ့နော်သူကအဲ့လိုမျိုးလုပ်လိုက်တယ်ဆိုတဲ့ဘောလေးအဲ့ဒါမှဆိုဒီမှာဆိုသူအဲ့လိုကိုဖိနေတဲ့ခါကျရင်သူထွက်လာတဲ့ဟာလေးကဒီ9 0.9 highest priority ဆိုပြီးသူအဲ့လိုယူလိုက်တဲ့သဘောလေးပဲဒီမှာဆိုလဲ 0.7 နဲ့ 0.8 နဲ့ဆို0.8က high priority ပေါ့နော်ပြော sorry probability ကိုပြောချင်တာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုအဲ့လိုမျိုးလေးသူယူလိုက်တယ်ဒီ slide လေးကိုနားလိုက်တယ်ကိုတက်တော့ကိုဆိုလေဒီ slide လေးကိုဘယ်လိုနားလဲ LS နားလိုက်တာနည်းနည်းလွဲနေတာလားဘာလဲဘယ်လို Hello ပြောပါကိုတက်ကြားလာဆန်းတာဟုတ်ပါလေဟို suppress ကဟိုအခုတို့ command prompt နေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကွာတစ်ခါကြားလို့ရှိရင် yes no လောက်မှလားပြန်ပြီးမေးပါရောမေးလို့ရှိရင်ကိုတို့ကပြန်မေးမနေနဲ့ခိုင်းသမျှအကုန် yes ဆိုပြီးတော့လုပ်လိုက်လို့ရှိရင်ဒါ suppress လို့ပြောသဘောဖိနေတယ်ပေါ့နော်ဟိုတက်လာမဲ့ဟိုပေါ်လာတဲ့ဟာကို prompt တွေကိုမပေါ်လာအောင်လို့ဖိချထားတယ်ဆိုတဲ့ဘောပေါ့နော်ဟိုဖိနေထားတဲ့ဘောအဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူက non suppression ဆိုတော့အခုတို့ကဟိုဆရာပြောထားတဲ့အတိုင်းဆိုလို့ရှိရင်ဒီ90/19 grid size ပုံစံဆိုလို့ရှိရင်အခုပြီးခဲ့တဲ့မိနစ်မှာဟိုကကြတော့3/3 grid မှာကြတော့ grid တစ်ခုဒီ object တစ်ခုကိုဘယ်ကိုစားပြရမယ်ဆိုပြီးတော့အခုတို့က design ထုတ်ထားတယ်အဲ့တော့90/90 grid နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကဲ့ရဲ့ grid တွေကလည်းသူက object ကိုစားပြုနိုင်တဲ့အနေအထားဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါကြတော့အခုက image တစ်ပုံကောက်ထည့်လိုက်မကားပုံလေးဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ center ကိုအခုတို့ရဲ့ machine learning မှာ error နည်းနည်းရှိတဲ့အခါကျတော့သူက grid လေးတွေနည်းနည်းနေရာရွေ့ပြီးတော့သွားပြီးတတ်မှတ်လိမ့်မယ်နော်တစ်ခါနဲ့တစ်ခါအဲ့တော့တတ်မှတ်တဲ့ချိန်ကြလို့ရှိရင်အခုကမသိလို့ရှိရင်ကား2စီး3စီးရဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြတော့အဲ့ဒီသူတို့လုပ်လိုက်တဲ့ဒီ bounding တစ်ခုလောက်ကလည်းဒီမှာကားဖြစ်နိုင်တဲ့ probability ကဘယ်လောက်ဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုအတွက်ဆိုရင်ကားဖြစ်နိုင်တဲ့ probability ဘယ်လောက်ဖြစ်ပါဆိုလို့ရှိရင်မလိုလားဖက်နဲ့ဟို4000ပေါင်တွေကများနေမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကဲ့ရဲ့ဒီ probability ကြည့်ပြီးတော့အများဆုံးကောင်ပဲကိုယူမယ်ဘေးနားကောင်တွေကိုတော့မယူတော့အဲ့တော့ non match ဆိုတာကဘူမထားဘူးဆိုတော့ဟို logic ပေါ့နော်အမြင့်ဆုံးကောင်ပဲထားပြီးကျန်တဲ့ကောင်တွေကိုဖိနေလိုက်မယ်ဆိုပြီးကြည့်တော့အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ PC တမိုး point စစ်တဲ့ငယ်လို့ရှိရင် discuss ဆိုတော့လွတ်ပြလိုက်ပေါ့နော် point စစ်တဲ့ငယ်တဲ့ဟာဆိုရှင်မယူဘူး point စစ်အထက်ကိုပဲယူမယ်အဲ့ဒီမှာပဲအောက်မှာသူနှစ်ချက်ထပ်ပြီးပြောတယ် PC အများဆုံးကောင်ကိုပဲအကူလို့ယူမယ်နောက်တစ်ချက်ကကျတော့ IOU ဆိုတာကျတော့ခုနကကိုပြောတဲ့အတိုင်းပဲဒီဟိုပုံရိပ်ကနှစ်ခုကိုတွားပြီးတော့ဟိုနှစ်ခုဆိုပြီးတော့ကားနှစ်စီးဆိုပြီးတွားပြီးတော့မှတ်လို့ရှိရင်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် IOU များတဲ့ကောင်နဲ့နည်းတဲ့ကောင်ကိုဘယ်သူ့ကိုပယ်လဲဆိုတော့များတဲ့ကောင်ကိုပယ်ရတယ်သဘောကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ပုံရိပ်ထက်နေဆိုတဲ့သဘောပါနော်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာကိုတို့ဟိုစဉ်းစားသင့်တဲ့အချက်တစ်ချက်ကမီး point နေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကားတွေကကွာရက်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်အမှဟိုထက်နေလိမ့်မယ်ပုံရိပ်တွေကအဲ့မှာသွားဖမ်းပြီဆိုလို့ရှိရင်ကားတစ်စီးဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုရဲ့ AI ကကောင်းကောင်းလေး detect လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတော်တော်လေးအဆင့်မြင့်တယ်ပေါ့နော်အခုညီတို့ညီမတို့ဟို quiz ဖြေလို့ရှိရင်တွေ့ပါလိမ့်မယ်သူကတစ်ပင်အကြီးအနောက်မှာတစ်ပင်အသေးလေးရဲ့အနောက်မှာတစ်ပင်အကြီးရှိနေနော်တစ်ပင်တွေကလည်းအစိမ်းအောင်ဖြစ်နေတဲ့ခါကျတော့သူကအမှတ်တမဲ့ကျရင်သူကဟိုခက်ညက်ညက်ဟို model ဆိုရင်ဘာပဲဆိုတော့တစ်ပင်တစ်ခုတည်းဆိုပြီးသူ identify လုပ်မှာဒါနဲ့သူကမစိုးကောင်းတယ်နှစ်ခုဆိုတော့ identify လုပ်တယ်ဟုတ်နော်ဒါပေမဲ့ပြဿနာအောက်ကကားပုံမှာကြာသူကအဲကားကိုသူကနှစ်စီးပါဆိုပြီး identify လုပ်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့မှာကြာတကယ်တစ်စီးပဲအဲ့တော့တကယ်တစ်စီးပဲဖြစ်အောင်လို့ဘယ်လို probability ဘယ်လို calculation နဲ့ပယ်ချမလဲဆိုတော့ခုန IOU နီးနဲ့ပယ်ချတာပေါ့ IOU နီးမှာပုံရိပ်နှစ်ခုထပ်တဲ့ intersection area အများများနေဆိုရင်တကယ်တော့ this is only one object ပါဆိုပြီးတော့အခုက model မှာအဲ logic လေးထည့်ထားလိုက်တာเนาะအဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်သူက non match ကခုနက IOU နဲ့လည်းချိန်ပြီးတော့သုံးရမှာเนาะ non match တစ်ခုတည်းတည်းမဟုတ်ဘူး IOU လည်းချိန်ရမယ်ဆိုပြီးတော့ဟိုပေါင်းပြောထားတာပေါ့ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကိုကျွန်တော်နဲ့ပြောချင်လားကျွန်တော်ကတော့ကိုစောတယောက်ပဲခေါ်တယ်ပေါ့နော်တခြားလူတွေကကျွန်တော်ပြောလို့မရကျွန်တော်ဘာလို့မရပေါ့နော်ကျွန်တော်ကကိုစောရဲ့မူပိုင်ခွင့်ပေါ့နော်လို့ဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောချင်ကိုစောစီကခွင့်တောင်းပါကိုစောနဲ့ထည့်ပြောချင်လားရှိလားကိုစောမရှိဘူး question လေးမရှိကျွန်တော်မရှိနောက်ပြီးတော့မဖြေဖို့ question လေးလေဟုတ်ပါပြီ question ကလေ question ကတော့အများကြီးပဲကျွန်တော်မှာအများကြီးရှိတယ်ခုလောက်မေးပါ
ညဝေတာ question လေးညဝေပါ အဲ့အောက်မှာလေဒုတိယကျွန်တော်တို့ဒုတိယဟို fact လေးပေါ့နော်သူက discuss any remaining bounds ဆိုတဲ့သဘောတရားပေါ့နော်အဲ့လေကျွန်တော်မရှင်းလို့တော့ဘာဖြစ်လို့ဒီ IOU 0.5 တဲ့ဒီကြီးတဲ့ကောင်တွေအားလုံးတော့ discuss လုပ်ရမှာလဲပေါ့နော်အဲ့ဒီတစ်ချက်လောက်ကျွန်တော်ပြောပြ လောက်တာမဟုတ်လား အားအဲ့ဒါတော့ ငဲတာကိုပြောတာငဲတာကို discuss လုပ်တာမဟုတ်လားအမှန်မှန်တော့နောက်မှသူ correction တွေရှိလားlet's check ကြည့်လိုက်အောင် correction ဟုတ်ငဲတာကိုပယ်ရမဟုတ်ကြီးတာကိုပယ်ရတာဟုတ်တယ်ဘာဖြစ်လို့ကြီးတာကိုပယ်လဲဆိုတော့ဗျာကျွန်တော်တို့ကကားကဒစီးရရှိရလေဒါပေမဲ့ဟိုက AI ကခံမှန်းတဲ့ခါမှာနှစ်ကွက်သွားခံမှန်းပြီးတော့နော်ဒီမှာလည်းကားဖြစ်နိုင်တယ်နောက်တော့နည်းနည်းလေးနေရာရွှေ့ပြီးတော့လေ this is also car ဆိုပြီးတော့သွားပြောရောသွားပြောတဲ့ခါကျတော့မျက်စိထဲမှာမြင်အောင်ကြည့်လို့ရှိရင်အကိုတို့ကပုံရင်းဟိုဘောင်းနေပေါင်းနှစ်ခုကတော်တော်နီးနီးဆက်ဆက်ကိုသူကပြနေအောင်နော်နှစ်စီးဆိုတကယ်ဒစီးတယ်လေအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဘယ် logic နဲ့ဒစီးတယ်ဆိုတော့ပြောမလဲဆိုတော့အဲ့နှစ်စီးထက်တဲ့ intersection area က overall union ထက်တိတ်မကွာဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကတ်ပြီးတော့ဒီဘောင်တွေပေါင်းတစ်ခုကကတ်ပြီးပြနေရဲဆိုပြီးတော့ဟို sense ကိုကျွန်တော်တို့ကရသွားတယ်အဲအကြောင်းမလို့ဒီ IOU ကြီးတဲ့ကောင်တွေဒီတကယ်ကဘာဖြစ်နေလဲဆိုတော့ဘောင်တွေ box တွေနှစ်ခုကတ်နေရဲဆိုတဲ့သဘောကိုပြောတာပေါ့နော်အဲကြောင့် IOU ကြီးတဲ့ကောင်တွေကိုပယ်ရမယ်ဆိုပြီးတော့ဟိုထည့်ထားတာပေါ့ဒါပေမဲ့သူအရှင်းစလိုက်မှာသူပြောတော့သူ IOU ကြီးတဲ့ဟာကိုသူပြတာမဟုတ်လားကိုတဲ့ကြီးပြအကိုအဲ့ဆိုအကိုပုံဆွဲပြပေးမယ်ညီမတို့ဟိုဟာလေကို screen share လိုက်ရတယ်အဲ့လက်ဆို override လုပ်လို့ရတယ်ကို host ပေးတာလား Okay whiteboard Okay ခဏရနော်မီးပြက်နေတာဆိုတော့ချင်းတောင်နဲ့ဝင်နေတာ fight တင်ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်မီးပြက်နော်ညီမအကိုခဏလေးနော်လာခဲ့မယ်10မိနစ်နောက်ဆောင်နော် Hello အိုးတော့အဲ့လက်ဆိုကမြုပ်ပြီးတော့စကားတွေအများကြီးပြောနေတယ်လို့တော်သေးတယ်โอเคပါโอเคပြန်ရပြီလားကိုဟုတ်ရပါပြီဒါအကိုတို့ကတကယ်ကားပါတော့အဲ့တော့ကိုတို့က model ကဟို AI ကနှစ်ချိန်သွားပြီးတော့ဟိုဒီကောင် identify လုပ်တာ this is car ဆိုပြီးတော့တယ်နော်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ center ဒီနာလေးပေါ့ပြီးတော့နောက်တစ်ချိန်အကိုတို့က convolution ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ဒီကောင်ပဲသူနောက်တစ်ချိန်သွားပြီးတော့ this is also car ဆို this is center ဆိုလုပ်လိုက်တော့နော်ဖြစ်ချင်တော့အကိုတို့ကဟို grid တွေဆွဲထားပါရော grid တွေအများကြီးဆွဲထားတယ် grid တွေအများကြီးဆွဲထားတဲ့အခါကျတော့ဆိုတော့ဒီဘက်ချမ်း grid ကလည်းကားတစ်စီးဒီဘက်အဝါဘက်ချမ်းကလည်းကားတစ်စီးဆိုပြီးတော့ identify တော့ကားနှစ်စီးဆိုပြီးတော့သွားပြီးတော့ဟိုတတ်မှတ်မိနေမယ်အဲ့တော့အခုကဒစီးတဲ့ဖြစ်ကြောင်းကိုကွန်ပျူတာ AI ကိုဘယ်လိုကိုသင်ပေးနိုင်လဲဆိုတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်အခုတို့ရဲ့ intersection ဖြစ်နေတာလေးကဒါလေးပဲဟုတ်တယ်ပါ intersection ဖြစ်နေတာဒါလေးပဲအဲ့တော့ခုနကဆရာပြောတဲ့ IOU ရဆိုလို့ရှိရင် intersection ကိုတီးပြီးတော့ union နဲ့စာဆိုတော့အခုအစိမ်းအရောင်ကိုတီးပြီးတော့အစိမ်းအရောင်ကိုတီးပြီးတော့ခုနကဒီအဝါနဲ့ခုနကအနီနဲ့နည်းနည်း screen delay ဖြစ်နေလားမသိဘူးလက်ကြည့်တာ IOU မှာ6ပါဆိုတာအဲ့လောက်ပဲပေါ်တယ်ဗော Hello အမေအဲ့လက်ဆိုတခြားလူတွေရောလို့ဖြစ်လာမသိဘူးကိုတက်ပြတ်တာကြတယ်တက်ပြောက်သွားပြီဟုတ်လားမကြ
let's connection ထင်တယ်ကြည့်ရတာခုနကကိုသက်ပြောနေတာဒီအစိမ်းလေးကြောင့်လည်းဆိုအစိမ်းကိုသက်ပြောလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့အစိမ်းလေးနေရာမှာတက်သွားတယ်ပြန်မလာတော့အဲ့လိုမျိုးပြလိုက်တယ်ပေါ့နော်ခါပြန်စအောင်လို့ကိုသက်ပြန်ထွက်သွားပြီပေါ့နော်ဒီပါလို့ဆိုအဲ့ screen ပြန် share တယ်ပေါ့နော်ကိုသက်ပြန်လာပြန်စောက်တယ်ပေါ့နော်ကိုသက်နေပြီးပြက်နေဆိုတော့တိတ်အဆင်မပြေဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ပြီးပြက်နေတော့လေကိုသက်ပြန်ဝင်လာပြီပြန်လာပြီကိုသက်ပြန် share ပါကိုသက်ခုနကပျောက်သွားလို့ပေါ့နော်အဲ့လိုကိုသက်ကြားလားဒီလိုလားကိုသက်အဲ့ဒီရှင်းတဲ့ကိစ္စလေးဆိုနောက်မှလောက်အောင်တခြားအဲ့ဒီကိစ္စလေးကို question လေးမှတ်ထားအောင်ဆိုတော့ next move ဖြစ်တော့လေတခြားဟာလေးသွားအောင် Okay ဟုတ်ပြီလားနောက်ကိုသက်နော်နည်းနည်းတခြားဟာလေးချက်လို့အောင်ပြီးတော့မှပြန်ပြီးလဲဆိုတော့ဒီ quiz မဖြေကနေချက်လို့အောင်နော်နည်းနည်းအနောက်ဆုံးလေးမှလေကိုသက်လည်း prepare လုပ်ရအောင်ဒီပါဆိုတော့ဗီဒီယိုတစ်ခုသွားကြရတာပေါ့နော်အဲ့နဲ့ question လေးရှိပါသလားအဲ့ question လေးရလွယ်လို့ပေါ့နော်တခြား question လေးမေးပါဆရာကျော်ရဲ့ question ပေါ့နော်ရှိပါတျားလူတွေရောတခြားလူတွေရောမောင်Okay မောင်လေးတက်ထွန်းဆွေမေးပါမောင်လေးခုန intersection ပဲပေါ့နော်တော့ကားနှစ်စီးကိုတစ်စီးလို့ပြောတာနဲ့တစ်စီးရဲ့ဟို grid กว่าပြီးတော့နှစ်စီးဆိုပြီးတော့တွဲတာပေါ့အဲ့တစ်ခုဘယ်လိုခွဲလဲမသိဒီကိုစောနားလေလိုက်လားလက်စိတ်နားမလဲလိုက်ဘူးဗော Hello ဟုတ်ကြားရ Okay မောင်လေးပြန်မေးနော်ခုနအဲ့လိုဆိုဆရာကိုတက်ဆိုတော့ပြန်မေးကြည့်နော်မောင်လေးခုနနဲ့အတက်လေးတိုးသွားနည်းနည်းကြည်ကြည်လေးပြောပေးနော်မောင်လေးနော် Hello ကြားလားကြားပြီဟုတ်ကဲ့အဲ့တက်ကြည်ကြည်လေးနော်သူကအခုဟိုဟာလေကျွန်တော်တို့ကနှစ်ခုချက်နေတဲ့အချိန်မှာဖြစ်တဲ့ပြဿနာကိုပြောနေအောင်နော်အဲ့ဒီဟာဟိုကာနစီချက်နေတာဟိုမှာသူကဟိုဟာ intersection များနေလို့ဆိုပြီးတော့ IOU များနေလို့ဆိုပြီးတော့ဒစီရဲလို့ခံနိုင်တာနေပေါ့နော်ပြီးတော့ကာဒစီရဲဟိုမှာ grid လွဲပြီးတော့မှနှစ်စီးလို့ခံနိုင်တာနေပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုခွဲတာလဲအဲ့ဒီသိချင်တယ်အဲ့ဒီဥစ္စာလေဟိုနောက်တစ်ခါမှအန်ခါဆိုတာမှာပါလိမ့်မယ်ပြီးတော့အခုကကြတော့သူကနှစ်စီးဟိုဒစီရဲခံမှန်းတာမဟုတ်ဘူးသူကဒစီကိုနှစ်စီးခံမှန်းနေတဲ့ကိစ္စပေါ့နော်အဲ့ဒီကိစ္စကိုဖယ်ထုတ်ဖို့အတွက်အခုတော့ IOU ကိုသုံးနေတာပေါ့ IOU သုံးတော့ဟိုအခုဒီကောင်အကုန်လုံးကြည့်ပြီးတော့မှလေဟိုခုန share whiteboard နဲ့ပြန်ပြီးတော့ပြပေးမယ်ဟို Alex ပြောတဲ့အတိုင်းဟိုအခုအန်ခါခိုင်းကြလို့ရှိရင်အဲ့လိုနှစ်စီးသုံးစီးထက်တဲ့ကိစ္စတွေကိုလည်းသူပြောပြပါတယ်ဟုတ်ပါပြီဒီတင်ပါတယ်ခဏကြာလဲဆိုဒီကိစ္စကိုပြန်ရှင်းကြတာပေါ့နော်ဟိုဒီ anchor လေးကြည့်အောင်ခုနမောင်လေးမေးရဟာ opposite direction လို့ဖြစ်သွားတယ်ထင်တယ်ကြည့်ရတာ One of the problems with object detection, as you've seen it so far, is that each of the grid cells can detect only one object. What if a grid cell wants to detect multiple objects? Here's what you can do. You can use the idea of anchor boxes. Let's start with an example. Like this, and for this example, I'm going to continue to use a. ဟာလာရက်နေရလားအဲ့လက်ရက်နေရော screen ရက်နေရတခြားလူရောဘယ်လိုမြင်လဲမရက်ပါမောင်လေးဘက်ကဖြစ်တာထင်တယ်ကျွန်တော်ဘက်ကလည်းရက်တယ်မဟုတ်ညီလေး subtitle ကိုကြည့်လေ subtitle ချင်းရတယ်ဟိုပုံတော့ဒါပဲရှိသေးတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါပြန်စမယ်နော်လည်းပြန်ချလိုက်မယ်နော်အဲ့ဆိုနော်အခုက screen ပြောင်းသွားလားis that each of the grid cells can detect only one object. What if a grid cell wants to detect multiple objects? Here's what you can do. You can use the idea of anchor boxes. Let's start with an example. Let's say you have an image like this, and for this example, I'm going to continue to use a 3x3 grid. Notice that the midpoint of the pedestrian and the midpoint of the car are in almost the same place, and both of them fall into the same grid cell. So for that grid cell, if y outputs this vector, where you are detecting three classes, pedestrians, cars, and motorcycles, it won't be able to output two detections. So I have to pick one of the two detections to output. With the idea of anchor boxes, what you're going to do is predefine two different shapes called anchor boxes or anchor box shapes. And what you're going to do is now
be able to associate two predictions with the two anchor boxes. And in general, you might use more anchor boxes, maybe 5 or even more. But for this video, I'm just going to use 2 anchor boxes just to make the description easier. So what you do is you define the class label to be, instead of this vector on the left, you basically repeat this twice. So you would have PC, BX, BY, BH, BW, C1, C2, C3, and these are the 8 outputs associated with anchor box 1. And then you repeat that, PC, BX, and so on, down to C1, C2, C3, another 8 outputs associated with anchor box 2. So because the shape of the pedestrian is more similar to the shape of anchor box 1 than anchor box 2, you can use these 8 numbers to encode that PC is 1. Yes, there is a pedestrian. Use this to encode the bounding box around the pedestrian, and then use these to encode that that object is a pedestrian. And then because the box around the car is more similar to the shape of anchor box 2 than anchor box 1, you can then use these to encode that the second object here is the car, and have the bounding box and so on be all the parameters associated with the detected car. So to summarize, previously, before you were using anchor boxes, you did the following, which is for each object in the training set image, it was assigned to the grid cell that corresponds to that object's midpoint. And so the outputs Y was 3 by 3 by 8, because you have the 3 by 3 grid, and for each grid position, we have that output vector, which is PC, then the bounding box, then C1, C2, C3. With the anchor box, you now do the following. Now, each object is assigned to the same grid cell as before, assigned to the grid cell that contains that object's midpoint, but it's assigned to an anchor cell, but it's assigned to a grid cell and anchor box with the highest IOU with the object's shape. So you have 2 anchor boxes. You would take an object and see. So if you have an object with this shape, what you do is take your 2 anchor boxes, maybe one anchor box is this shape, that's anchor box 1, maybe anchor box 2 is this shape, and then you see which of the 2 anchor boxes has a higher IOU with the ground truth bounding box, and whichever it is, that object then gets assigned not just to a grid cell, but to a pair. It gets assigned to a grid cell, comma, anchor box pair. And that's how that object gets encoded in the target label. And so now the output Y is going to be 3 by 3 by 16, because as you saw on the previous slide, Y is now 16 dimensional. Or if you want, you can also view this as 3 by 3 by 2 by 8, because there are now 2 anchor boxes and Y is 8 dimensional. Oh, and dimension of Y being 8 was because we have 3 object classes. If you have more objects, then the dimension of Y will be even higher. So let's go through a concrete example. For this grid cell, let's specify what is Y. So the pedestrian is more similar to the shape of anchor box 1. So for the pedestrian, we're going to assign it to the top half of this vector. So yes, there is an object, there'll be some bounding box associated with pedestrian, and I guess if a pedestrian is class 1, then it'll be C1 is 1, and then 0, 0. And then the shape of the car is more similar to anchor box 2, and so the rest of this vector will be 1, and then the bounding box associated with the car, and then the car is C2, so that's 0, 1, 0. And so that's the label Y for that lower middle grid cell, right, that this arrow is pointing to. Now, what if this grid cell only had a car and had
no pedestrian. If it only had a car, then assuming that the shape of the bounding box around the car is still more similar to anchor box 2, then the target label Y, if there was just a car there and the pedestrian had gone away, it would still be the same for the anchor box 2 component. Right? Remember that this is a part of the vector corresponding to anchor box 2. And for the part of the vector corresponding to anchor box 1, what you do is you just say there is no object there, so PC is 0, and then the rest of these would be don't cares. Now, just some additional details. What if you have 2 anchor boxes but 3 objects in the same grid cell? That's one case that this algorithm doesn't handle well. Hopefully it won't happen, but if it does, this algorithm doesn't have a great way of handling it. We just implement some default tiebreaker for that case. Or what if you have 2 objects associated with the same grid cell, but both of them have the same anchor box shape? Again, that's another case that this algorithm doesn't handle well. If you implement some default way of tiebreaking, that happens. Hopefully, this won't happen in your data set. It won't happen much at all, and so it shouldn't affect performance much. So that's it for anchor boxes. And even though I've motivated anchor boxes as a way to deal with what happens if 2 objects appear in the same grid cell, in practice that happens quite rarely, especially if you use a 19 by 19 rather than a 3 by 3 grid. The chance of 2 objects having the same midpoint out of these 361 cells, it does happen, but it doesn't happen that often. The maybe even better motivation, or even better results that anchor boxes gives you is it allows your learning algorithm to specialize better. In particular, if your data set has some tall, skinny objects like pedestrians and some wide objects like cars, then this allows your learning algorithm to specialize so that some of the outputs can specialize in detecting wide, fat objects like cars, and some of the output units can specialize in detecting tall, skinny objects like pedestrians. So finally, how do you choose the anchor boxes? And people used to just choose them by hand, choose maybe 5 or 10 anchor box shapes that spans a variety of shapes that seems to cover the types of objects you seem to detect. As a much more advanced version, just an advanced comment for those of you that have other knowledge in machine learning, an even better way to do this in one of the later YOLO research papers is to use a k-means algorithm to group together the types of object shapes you tend to get, and then to use that to select a set of anchor boxes that is most stereotypically representative of the maybe multiple, or maybe dozens of object classes you're trying to detect. But that's a more advanced way to automatically choose the anchor boxes. And if you just choose by hand a variety of shapes that reasonably spans the set of object shapes you expect to detect, some tall, skinny ones, some fat, wide ones, that should work easily as well. So that's it for anchor boxes. In the next video, let's take everything we've seen and tie it back together into the YOLO algorithm. ဟုတ်ပါပြီဒီဟာတော့ let's completely ကိုတော့တိတ်ကိုပါပေးတယ်ပေါ့နော် let's လုံးဝနားတော့နားလဲတယ်လို့တချို့ဟာလေးပြန်မရှင်းနိုင်ဘူးဒီဟာတော်တော်လေးခေါင်းရှုပ်နေတော့မယ် let's ကိုတက်လောက်ပါအောင်နော်ဟုတ်ဒီမှာခုနကတော့အားလုံးမေးတဲ့အဖြေသူတော်တော်များများပေါင်းပြလိုက်တော့ဒီမှာဆိုကောင်မလေးကကားရှိမှမတ်တက်ရက်နေပေါ့မတ်တက်ရက်နေတဲ့အခါကျတော့အခုကကားရဲ့စင်တာနဲ့ကောင်မလေးရဲ့စီချက်စင်တာလောက်ကတွားပြီးတော့ကြာနေတဲ့အခါကျတော့ဟို object တစ်ခုပဲ identify ဖြစ်နိုင်တဲ့ပုံဖြစ်အဲ့တော့ real life မှာဆိုရင်အခုကအသုံးဝင်မှာခဲရင်နေပေါ့နော်သူထက်နေတဲ့ကိစ္စဖြစ်နေတော့အဲ့ဒါအခုက anchor ဆိုပြီးတော့စဉ်းစားတယ် anchor ဆိုတော့ကြောက်ရှိဆိုတော့သူကfish တစ်ခုကိုပြောတာပါသဘောကကိုတို့ရဲ့ y မှာ object 2ခုလောက်ထိတွေ့နိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ anchor 2လို့ပြောလို့ရတယ် object ကို3ခုလောက်ထိတွေ့မယ်ဆို design ဆွဲထားမယ်ဆိုရင် anchor 3လို့ဆွဲထားမယ်အဲ့တော့ခုနကအခုတို့ object တစ်ခုကိစ္စမှာတော့အခုတို့က y မှာ attribute က8ခုရှိရပါတော့8ခုဆိုအဲ့မှာ PC ရဲ့နောက်ပြီးတော့ဟို bounding ဖြစ်တဲ့4ခုရဲ့နောက်ပြီးတော့ class ဖြစ်တဲ့3ခုရဲ့ဆိုတော့8ခုဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ class နဲ့ anchor နဲ့ကွဲပြောရမယ်နော် anchor ကဘာကိုပြောလဲဆိုတော့ဒီအခုကြုံတွေ့နိုင်တဲ့ center point ဖြစ်နိုင်တဲ့ပစ္စည်းအရေးတွေဘယ်လောက်ထိခွင့်ပြုတယ်လို့ပြောပြီးတော့ class ကကြတော့အခုတို့ဒီဘယ်အမျိုးအစားတွေတွေ့မယ်ဆိုပြီးတော့
design လုပ်ထားတာပေါ့နော်။အခုတို့ land မှာဆိုဘာပဲတွေ့မလဲ pedestrian တွေ့မယ် car တွေ့မယ်နောက်ပြီးတော့ cycle တွေ့မယ်အဲ့လောက်ပဲတွေ့မှာပေါ့နော်။အဲ့ဒါတရားဆိုရှင်3ပေါ့ဟုတ်ပြီနော်။အဲ့ဒါကြောင့်ဒီမှာဆိုရှင် class က3ဒါပေမဲ့အဲ့မှာအခုကဒီ same center ပေါ်မှာဘယ်နှခုထိ object လုပ်ချင် sorry detail လုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် anchor အရေးတော့ကိုပြောတာအဲ့ဒါကြောင့်မို့ဒီမှာဆိုရင်အခုက anchor နှစ်ခုအတွက်စဉ်းစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့16ခုဖြစ်တာရှင်းနယ်လေး16ဆိုတော့အဲ့တော့ PC ရတဲ့အကြောင်းညီတို့တွေ့နေမယ်နှစ်ခုရှိနေအောင်တွေ့နေမယ် anchor 1 PC နဲ့ anchor 2 PC နဲ့မတူဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်အခုတော့ object နှစ်ခုရှိနေတဲ့အတွက် anchor 1ကကားကို design ဆွဲထားပြီး this is ကားကိုသူ C2 class မှာ1ပြပြီးတော့ anchor 2ကြတော့ဟုတ်ပြီနော် PC ကိုလည်းသူ1ပြပြီးတော့ anchor 2မှာကြတော့ဒီ C1 pedestrian class ကိုသူ probability ရှိတယ်ဆိုတော့ပြောတာပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်ဒီဥစ္စာကိုanchor ဆိုတာအဲ့လို overlapping object တွေကို detail လုပ်ဖို့အတွက်ပြောတာပေါ့နော်ဒါနဲ့တခုသူ့မှာအားနည်းချက်ရှိတာကအခုကြံပေါက်တွေးကြည့်တာလေလူတွေထက်နေတဲ့ကိစ္စကားတွေထက်နေတဲ့ကိစ္စဥပမာတီလောဝါစိတ်ကန်းသွားလို့ကားချတာဆိုတော့တင်မောကြကားလေတင်မောကနေချတာကဥပမာဆိုတော့ pro box တွေပဲတန်းစီချတာအဲ့ဒါကိုအခုကရှုတော့ညစ်ပြီးတော့တောင်းပြတစ်ခုကနေပဲရိုက်မယ်ဆိုရင်ကားတွေကပုံရိပ်တွေနည်းနည်းလေးထက်တယ်နော်နည်းနည်းလေးပဲတွေးဖယ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီပိုတဲ့ AI က how many detail လုံးနိုင်ပါမလားပေါ့နော်ဒါတော့တင်ညာပေါ်ရှောက်တယ်အောင်အဲ့ဆိုတော့ဘာလို့ဆိုအခုအန်ခါအလုံးရောကျွန်းရရှိအခု10ခုလောက်ပဲတတ်မှာပါဘူးဟိုကားစီရာနဲ့ရှိပြီးတော့ထားမယ်ဆိုရှင်เนาะဟိုမရနိုင်တော့ဒါနဲ့ class ကတော့အများကြီးလုပ်လို့ရတယ်အန်ခါကျတော့အများကြီးကျတော့ computational cost တက်ထားနိုင်တယ်ဆိုတော့ issue လည်းရှိနိုင်တော့ရှိနိုင်ပါတော့အဲ့တော့ဒီအန်ခါအခါတော့ဒီလိုပါပဲမေးစရာရှိရင်မေးလို့ရပါတယ်LS ဒီနေ့အခုတို့ DC ပဲတော့ပါလားโอเคအမျိုးလိုက်ပြန်ကိုအဲ့လဲဆိုဒီနေ့ကနောက်တစ်ခုပြီးသွားမယ်လေ YOLO ဒီနေ့ပြီးသွားမှာလေ YOLO ကြံသေးရလေရဒီဟာလည်းတော့ခုနကတော့ပြောနေနည်းနည်းရှင်းနေပေါ့နော်โอเคအဲ့လားလေးတစ်ချက်ပေါ့နော်ကိုစောနည်းနည်းထပ်ပြောချင်တာရှိလားကိုစောရေမရှိဘူးအဲ့ဒါဟယ်လိုကိုနောက်ခုတော့အခုမေးလို့ရရောဆိုတော့နောက်ထပ်ရှင်းစရာမရှိတော့အခုမေးလို့ရနောက်ထပ်ရှင်းစရာမရှိတော့နောက်ထပ်ဗီဒီယိုမရှိတော့ဒီလိုလေးမှာဆိုခုနကလည်းဆိုပြောတဲ့ concept လေးကတော့သူပေါင်းပြောရတာလည်းကြည့်အောင်နော်ဒီဟာလေးပြီးသွားရင်လည်းဆိုဒီဟာတော့ option ကမကြည့်တော့ကြည့်ချင်တယ်ကြည့်ကြပါနော်ဒါအရင်ကောင်းချုပ်မှာဆိုလို့တော့ပြီအဲ့လောက်ပဲလည်းရက်မယ်ပေါ့နော်အရင်ကောင်းချုပ်တဲ့ဟာလေးနည်းနည်းဒီချိန်မှာကြော်သေးရပေါ့နော်နှစ်ခေါက်သုံးခေါက်ပြန်ကြည့်တော့မှဒါပြန်ပြီးရရင်ဖြစ်တယ်နည်းနည်းကောင်းချုပ်တာလေးနည်းနည်းကြော်လာရဆိုတဲ့ပေါ့ You've already seen most of the components of object detection. In this video, let's put all the components together to form the YOLO object detection algorithm. First, let's see how you construct your training set. Suppose you're trying to train an algorithm to detect 3 objects, pedestrians, cars, and motorcycles, and you won't need to explicitly have the 4 background class. So just 3 class labels here. If you're using 2 anchor boxes, then the outputs Y will be 3 by 3 because you're using a 3 by 3 grid cell by 2. This is the number of anchors by 8 because that's the dimension of this. 8 is actually 5, which is and then plus the number of classes. So 5 because you have PC and then the bounding boxes, that's 5, and then C1, C2, C3, that dimension is equal to the number of classes. And you can either view this as 3 by 3 by 2 by 8 or 3 by 3 by 16. So to construct a training set, you go through each of these 9 grid cells and form the appropriate target vector Y. So take this first grid cell. There's nothing worth detecting in that grid cell. None of the 3 classes, pedestrian, car, motorcycle, appear in the upper left grid cell. And so the target Y corresponding to that grid cell will be equal to this, where PC for the first anchor box is 0 because there's nothing associated with the first anchor box, and is also 0 for the second anchor box. And so all of these other values are don't cares. Now, most of the grid cells have nothing in them, but for that box over there, you would have this target vector Y. So assuming that your training set has a bounding box like this for the car, it's just a little bit wider than it is tall. And so if your anchor boxes are that this is anchor box 1, this is anchor box 2,
then the red box has just slightly higher IOU with anchor box 2, and so the car gets associated with this lower portion of the vector. So notice then that PC associated with anchor box 1 is 0, so you have don't cares for all of these components. Then you have this PC is equal to 1. Then you should use these to specify the position of the red bounding box, and then specify that the correct object is class 2, right? That it is a car. So you go through this, and for each of your 9 grid positions, for each of your 3x3 grid positions, you would come up with a vector like this, come up with a 16-dimensional vector. And so that's why the final output volume is going to be 3x3 by 16. And as usual, for simplicity on this slide, I've used a 3x3 grid. In practice, it might be more like a 19 by 19 by 16. Or in fact, if you use more anchor boxes, maybe 19 by 19 by 5 times 8, because 5 times 8 is 40, so it'd be 19 by 19 by 40. That's if you use 5 anchor boxes. So that's training, and you train a ConvNet that inputs an image, maybe 100 by 100 by 100, and your ConvNet would then finally output this output volume in our example, 3 by 3 by 16, or 3 by 3 by 2 by 8. Next, let's look at how your algorithm can make predictions. Given an image, your neural network will output this 3 by 3 by 2 by 8 volume, where for each of the 9 grid cells, you get a vector like that. So for the grid cell here on the upper left, if there's no object there, hopefully your neural network will output 0 here and 0 here, and it'll output some of the values. Your neural network can't output a question mark, can't output a don't care. So output some numbers for the rest, but these numbers will basically be ignored because the neural network is telling you that there's no object there. So it doesn't really matter whether it outputs as a bounding box or as a class. It'll basically just be some set of numbers, more or less noise. In contrast, for this box over here, hopefully the value of y to the output for that box at the bottom left, hopefully it would be something like 0 for bounding box 1, and then just output a bunch of numbers, just noise. Hopefully you'll also output a set of numbers that corresponds to specifying a pretty accurate bounding box for the car. So that's how the neural network will make predictions. Finally, you would run this through non-max suppression. So just to make it interesting, let's look at a new test set image. Here's how you would run non-max suppression. If you're using 2 anchor boxes, then for each of the 9 grid cells, you get 2 predicted bounding boxes. Some of them will have very low probability, very low PC, but you still get 2 predicted bounding boxes for each of the 9 grid cells. So let's say those are the bounding boxes you get. And notice that some of the bounding boxes can go outside the height and width of the grid cell that it came from. Next, you then get rid of the low probability predictions. So get rid of the ones that even the neural network says, gee, this object probably isn't there. So get rid of those. And then finally, if you have 3 classes you're trying to detect, pedestrians, cars, and motorcycles, what you do is for each of the 3 classes, independently run non-max suppression for the objects that were predicted to come from that class. But use non-max suppression for predictions of the pedestrian class, run non-max suppression for the car class, and run non-max suppression for the motorcycle class. But run that basically 3 times to generate the final predictions. And so the output of this is hopefully that you will have detected all the cars and all the pedestrians in this image. So that's it for the YOLO object detection algorithm, which is really one of the most effective object detection algorithms that also encompasses many of the best ideas across the entire computer vision literature that relate to object detection. And you get a chance to practice implementing many components of this yourself in this week's problem exercise. So I hope you enjoyed this week's problem exercise. There's also an optional video that follows this one, which you can either watch or not watch as you please. But either way, I also look forward to seeing you next week. You've already seen
ကိုတက်တိတ်ကိုပါပေးပါပြီဒီဟာလေးကကိုတက် explanation ပြီးတော့မှလာရင်လည်းဆိုပြန်ပြီးရှင်းကြတာယူဟုံးနဲ့ပတ်သက်တာနော်ကိုတက်နော်ခွင့်ရှင်းလိုက်ပါလို့နော်ဟုတ်ကဲ့ယူရိုနဲ့ပတ်သက်တာဒါမှတော့တိတ်ရှင်းစရာမယ်ခုနဟာလေးကိုနည်းနည်းလေးပဲပြန်ပြီးအချင်းချင်းပြောသူအဲ့ဒါလေးပဲသုံးပါဆိုတဲ့အကြောင်းလေးပြောသွားသလားလို့လည်းစိတ်ထင်ပြီသူကခုနဟာအချင်းချုပ်ကိုပြောသွားတယ်နောက်ပြီးတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ခုန numbers expression ဆိုပြီးတော့ရှိပါရော suppression ဆိုရှိပါသူကတဘောဟို probability ကရဲ့ entity ကောင်းလေးဆိုကောင်းတယ်ပေါ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကောင်မလေးပုံရှိရကားပုံရှိရဆိုတော့သူကကောင်မလေးရဲ့ပုံရဲ့ probability နဲ့ကားရဲ့ probability သွားရှိပဲလုပ်လို့မရဘူးเนาะဒါသူသက်ဆိုင်ရာအနီးနားမှာရှိတဲ့ကောင်ပဲသူက suppress လုပ်သွားတယ်ဆိုပြီးတော့သူကပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီဥစ္စာလည်းဖြစ်တဲ့ဥစ္စာပေါ့နောက်တစ်ခုကဒီကောင်ကယူလိုကအကူလို့ရှင်းသွားတာအရန် basic ကြတော့ကြည့်နော်တကယ် detail ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူပြောတဲ့အတိုင်းပဲဆရာနည်းနည်း6သူလိုတော့ဖြစ်သွားတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ခတ်တယ်ဆိုတဲ့ကောင်ပြောပါရောအဲ့တော့ယူလိုရဲ့ detail သိချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ paper တွေသွားဖတ်ကြည့်လို့ပြောခတ်တယ်ဖြစ်ယူလိုရတဲ့ version အမြင်တွေပူပူပြီးတော့ဟိုပြပါပါအဲ့တော့လောလောဆယ်ကိုတော့ဒီ basic theory ရဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဘာဖြစ်လဲနီးစပ်ရဒီမှာဆိုရှင်လည်း for each class that use number suppression to generate final prediction เนาะ each class အတွက်ပဲသူကဘယ်တော့မှရှိရကောင် number ကိုသွားသုံးတယ်သဘောကကားရဲ့ probability ကနည်းလို့ဖယ်ထုတ်ပြီးတော့လူရဲ့ probability ကိုပဲသွားပြီးယူလိုက်တာမဟုတ်ဘူးအခုတို့ design လုပ်ထားတဲ့ class ကိုပဲသူ ion ဆိုင်ပြီးတော့သူကြည့်ပေးတယ်ဆိုရင်ပြောပါတယ်ဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့အခုတို့ယူလို့သွားပြီးတော့ကြည့်ပါမယ်ရပါပါเนาะဟုတ်ပါပြီအဲ့တော့အခုခုနဥစ္စာကိုပဲအခုပြန်ပြောလိုက်မယ်ဟို white phone နဲ့ share လိုက်မယ်ကဲပါရှင်းလိုက်နော်ကောနော်အဲ့တော့ကိုတို့ကကားနဲ့စီးတာထပ်နေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုတို့ရဲ့ algorithm ကဒီကောင်ကိုတိတိကျကျမှန်သွားသလိုဒီကောင်ကိုလည်းပဲအကူအတိတိကျကျမှန်သွားတယ်အဲ့တော့ဖြစ်ချင်တော့အမှတ်တမဲ့ဒီမှာဒီ overlap ဖြစ်နေတဲ့အခုအဝါနဲ့ဆွဲထားတဲ့ကောင်ကြီးဟာ overlap intersection ဖြစ်နေတာပေါ့အဲ့တော့ overlap intersection ကဘယ်ကောင်မှလည်းကာဗာမဖြစ်တယ်လို့သူကသူ့ရဲ့ဒီကောင်ကို IOU တွက်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီအဝါကိုတီးပြီးတော့ခုန ဒီ intersection ဖြစ်တဲ့အဝါကိုယူပြီးတော့ခုနဘာဖြစ်တော့ blue color နဲ့ဒီကားနဲ့စီရဲ့box နှစ်ခုနဲ့ပေါင်းလိုက်တော့ union နဲ့စားလိုက်လို့ရှိရင်သူ့ရဲ့တန်ဖိုးကတော်တော်ကြီးကိုနည်းပါးနေတာကိုတွေ့လိမ့်မယ်ဆိုတော့သဘောကဒီနှစ်ခု intersection ဖြစ်ခြင်းကဘာမှမဆိုင်ဘူးသူ different object ဆိုပြီးတော့ကိုတို့ကတည်တာသွားစေတယ်အကယ်၍ဒါအကိုတို့ကကားတစ်စီးတည်းကိုဒါအကိုတို့ရဲ့ပြပြတာကိုကားတစ်စီးတည်းကိုဒါသူကနှစ်ခါသာသွားပြီးတော့လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့ကိုတို့ရဲ့ IOU ကြီးကတော်တော်နီးနီးကပ်ကပ်ကိုသွားပြီးတော့ဖြစ်နေတာကိုကြီးနေတာကိုတွေ့ရတယ်မယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်သူကအဲ့လိုမျိုးဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီဖြတ်နေတဲ့ intersection ကဒီ total နဲ့တိတ်မကွာလာဘူးလေသဘောက pixel နည်းနည်းလေးပဲချိန်လိုက်ပြီးတော့သူကနောက်ထပ် object တစ်ခုဆို identify သွားလုပ်ပြီးတော့အဲ့တော့ဒီဥစ္စာကိုရှောင်ရှားနိုင်မှုဆိုတော့ကိုက IOU တစ်ချက်ကြည့်လိုက်တာ ਨੇ တည်ပြီเนาะ IOU များနေဆိုလို့ရှိရင်ဒါဒီဥစ္စာမျိုး same object ကို pixel နည်းနည်းရွှေ့ပြီးတော့ဖမ်းနေရပဲ discrete neglect လုပ်လိုက်ဆိုပြီးတော့ကို logic ထည့်ထားလို့ရှိရင်ကိုတို့ဒီပြဿနာကိုဖြေရှင်းမိတာဖြစ်တယ်ဒီဟိုကတော့ဒီလိုမျိုးတကယ် real object ကိုနိုင်ကနှစ်ခုဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း IOU စစ်ကြည့်လိုက် IOU နံပါတ်ကနည်းပါးနေဆိုလို့ရှိရင်ဒါတပြည့် different object ဆိုတာကိုသိစေတယ်ဆိုတော့ခုနကတော့အခုအားလုံးပြန်ပြီးအနှစ်ချုပ်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီခန်းမှာက IOU ရဲ့ခုနကnumber suppression ရဲ့နောက်တစ်ခုက anchor ရဲ့ဆိုတာကknowledge active ဖြစ်သွားမယ်နောက်ပြီးတော့အခု sliding လုပ်မဲ့အစားကို convolution နဲ့တုံးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲပို့ပြီးတော့မြန်ဆန်ကောင်းမှုနဲ့ဥစ္စာရတယ်ဆိုတာကိုသိပါမယ်နောက်ပြီးမနေ့ကမေးတယ်မမိုးလားဘယ်လိုလဲမေးတဲ့ဥစ္စာအခုဖြစ်ရလို့မှားသွားတခုမှားသွားအဲ့အမှမေးရညီမလားအမှားလားမေးရမှန်တယ်သူကမေးတာကိုက9x9 grid နဲ့9x9 grid ကိုနောက်ပိုင်းခြုံကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်နောက်ပိုင်းသူ3x3 ဖြစ်ပါတော့3x3 ကဒီဥစ္စာ output လားဆိုပြီးတော့သူကမေးတယ်ပေါ့နော်သူပြောတာမှန်တယ်သူတကယ်အခုနောက်တစ်ချိန်ပြန်ကြည့်ဥစ္စာ output ဒီ output နဲ့convolution ရှိမှ sliding window ကို convolution နဲ့ implementation မှာလုပ်လိုက်တဲ့ဒီ convolution နဲ့မဆိုင်ဘူးတော့ different ဒီဥစ္စာဘာလဲဆိုတော့အခုက
Y တက်မှုရှိပါရောငါကို regression program တွေပါရိုးရိုး classification program တွေပါ Y တက်မှုကိုကိုထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာပါဖြစ်တော့ကစ h ကနောက်ရောက်ပါတယ်h က dh က1 dh အတွက်က0 dh အတွက်က1ဆိုပြီးတော့ဒီလိုမျိုးသွားဆိုရှင်ဒါ y ပေါင်းစုံစုထားဒီကိစ္စမှာကျတော့ y ဒီဘာဖြစ်တော့8ခုပါတော့ညာလည်းပဲသူဒီ one object ကိုပဲဟို example တစ်ခုကိုပဲသူကိုစားပြုတာအဲကြောင့်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်သူက matrix ပုံစံဟိုဘာဖြစ်တယ် depth တစ်ခုပေါ်လာတယ်ဒီ8ခုဒီတိုင်းသွားတယ်ဒီကောင်က y တစ်ခုကိုပြောတာဆိုတော့သူကဒီအကွက်မှာဘာမှမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူရဲ့ပထမဆုံး PCR 0ဖြစ်ပြီးနောက်က question mark ကြောနော်ဒီမှာလည်းမရှိပါဘူးဒီမှာကားလေးရှိရလေဒီမှာကားလေးရှိရဆိုရင်ဒီမှာရှိလာတဲ့ convolution တန်ဖိုးတွက်လာလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကောင်နဲ့ဒီကောင်နဲ့ကိုကပေးညီလိုက်ပြီးတော့ဟို weight ရှာခိုင်းတာဒီကောင်ရဲ့ y မှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်တော့ PCR 1ဖြစ်မယ် BH တွေ B1 တွေ BH တွေ BW တွေရှိပြီနောက်ဆုံးကား class 010ဆိုပြီးရှိတယ်ဆိုတော့တဘောကအခုကဒီကောင်နဲ့ဒီကောင်နဲ့ကိုချိတ်ပေးရအောင်ဒီ y နဲ့ dh နဲ့ကိုဘာဖြစ်တော့ထောက်စက်တိုင်း neural network နဲ့ချိတ်ပေးလိုက်ပြီးတော့train ခိုင်းတော့တင့်တော်တဲ့ဟို W ကိုရှာကြပါဆိုပြီးဆိုတော့ဘောဒီမှာပြလိုက်တဲ့ဥစ္စာဟုတ်ပါတယ် y အစုအပေါင်းကိုသူပြောထားပါတော့ဒီ y စုပေါင်းတဲ့ဒါနဲ့ကိုကဒီ train တာပေါ့အဲ့ဒါပြောချင်တာဟုတ်ရပါပြီညီမအဲ့ဒါဆိုဒီမေးကြရှိလားမတင်ယူလားအဲ့ဒါကိုမတင်ယူလားမတယ်လဲစမမိတာဘယ်သူလဲတော့မအဲ့ဒါမမိတော့အဲ့ဒါကိုမေးရ question ဟုတ်တယ်မနေ့ကမေးလိုက်တာအဲ့ဒါမတင်ယူမေးလိုက်တာ ਨੇ တူလားလို့စိတ်ထင်တယ်ဟိုသူကအကွက်တစ်ခွက်ကို one output တစ်ခုထွက်လာမှာပေါ့နော်ကားရှိတဲ့ဟာဆိုလို့ရှိရင်နော်ဟိုကားရှိရလို့ထွက်ပြီးတော့ကားမရှိဘူးဆိုရင်ဒုံကဲတွေထွက်လာမှာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသဘောတရားဖြစ်နေထွက်တယ်လို့ပြောရင်တော့မဟုတ်သေးသူကထွက်တာဟုတ်ဗျာသူက train တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ကပြီးညီရတာ哦ထွက်တာကျ prediction က prediction ပေးတာဖြစ်ပါဗျာအခုက train တဲ့ခါကျတော့ဒီဘက်ကဓာတ်ပုံကြီး3 by 3ဓာတ်ပုံဒီဘက်မှာကတော့သူနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့အဖြေမှန်ဖြစ်တဲ့ y အဲ့ဒီနှစ်ခုကိုဟိုပေးညီထားပြီးတော့ဟိုပေးညီထားပြီးတော့ weight ကိုရှာခိုင်းတာနော်ဟုတ်သဘောပေါက်ပါပြီဒီညီမအစ်နော်မမြင်ဘူးမတင်ဘူးမတက်ပါဘူးကြားလာပြီလေဟုတ်လားဒီ CNN course မှာတက်တော့မှန်တယ်တခြား course တွေအမှ join တာလည်းသတိမထားမိဟုတ်တယ်ဟုတ် CNN မှာCNN နဲ့ ANN နဲ့ပဲ join တာဟုတ်တယ် ANN နဲ့ join မှာ session မှာလည်း join သေးတယ်အဲ့ဆိုဒီ reading session တွေကပါလာတက်ခေါ်လာတာဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့လိုဆိုလဲဆိုဒီနေ့ recording ဒီမှာပဲဆိုနော်အဲ့ဆို quiz လေးဖြေကြရှိတော့အားလုံးလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့